Assalamualaikum Manda. Sekarang kita akan buat buah pir yang dikukus dengan jahe ya Manda. Sebelumnya jangan lupa like and comment dulu ya Bunda. Jangan lupa juga subscribe agar Bunda bisa ngikutin video-video kita. Di sini buah pirnya kita kerap dulu di tengahnya. Lalu kita masukin jahe di dalamnya. Setelah itu semua kita masukin jahenya satu persatu. Setelah itu kita siapkan kukusan, kita kukus di atasnya. Kita tunggu beberapa saat ya Manda. Oke, kita tunggu beberapa saat sampai nanti buah pirnya udah matang. Jadi nanti Manda, kalau kita pas kukus buah pirnya itu, nanti air buah pirnya itu akan keluar. Itu sangat bagus untuk tenggorokan, apalagi yang lagi batuk. Ini udah mulai matang ya Manda, sebentar lagi baru kita angkat. Untuk Manda-Manda jangan lupa ya subscribe, like, and comment biar bisa ngikutin video-video kita selanjutnya. Dan kita mohon dukungannya Manda. Ini udah matang, lihat kan Manda, ini air ini yang kita minumkan boleh untuk anak yang lagi batuk, sakit tenggorokan. Ini sangat bagus ya Bunda untuk membantu meredakan batuknya dan sakit tenggorokannya. Terima kasih Bunda.